chibai ka bûk a che u. Ei lam in chun khenpat in nia, chuvangin camping ah mawhphurtute thu kha awi tur a ni ang a. Hei kan program hi ziah kha awm chiah lo a, amaherawhchu 10:30 aṭanga 12 maw, a chanve maw, darkar 2 ang a nih chu, kha sermon leh counselling a ni ang a, sermon kan ngaithla masa ang a, chumi zaw chuan kan speaker bawkin counselling min pe ang a, chumi ah chuan keini ho hi chu kan lo tel ve pawh ngai lo, camper ho kha in inhrual vel dawn a ni. Chutiang tho chuan chawhnu ah pawh an ti ang a, zai kha poi le ni lo a, zai châk deuh a han zai lote hian zai leh hi nuam ṭhin a. Chuvangin zan ah nasa zawk a kan zai kan lam theina tur khan ṭan hma han zai te chu sual lo mai thei a, kei chuan hla ka thlang tawh dawn lo a. Thu, Pathian thu ah keimahni inchiah zawr hnak turin ka ṭawng hi ka hrethiam tlângin ka ring a. Pathian thu in a keimahni nun a hneh theina turin keimahni lam inbiruak ila, ṭang ila maw, mahni hmasial hun a ni tur hi, selfish hun a ni. Mahni tân ah i lâk khawm hun a ni avangin midang va ti kep a ngai lo a, keimahni theuh ti turin, keimahni pual chaw la turin, chhandamna ni emaw, maw, Pathian thlarau siamtharna ni emaw, chumi muh tum chuan kan kal a ni. Hlimhlop bawl a kal kan ni lo a, hei kan speaker pawh kawng chhe tak mai ah tui deuh a rawn kal a. Chang phei chuan Manipur leh Shillong inkâr ah hian ni li te thang a ngai a. Chuvangin chutiang hun, hmun leh hun ah chuan kan awm avangin speaker pawh Pathian in min pe a, a inpêkna ropui a. Keini lam heti lai ah lo dawngsawngtute hi kan inthawn a ngai a ni, ti kha kan sawi masa ni chu. Pathian chibai bûkin a thu thianghlim ngaithla u. Tin, Isua'n a zirtirte hnenah, Tupo in mi zui a duh chuan mahni hreawm poisa lo in, a cross pu in mi zui raw se. Tupo a nun humhim duh apiang in a chân ang a, tupo keima vang a nun chân apiang in a humhim ang. Mi in khawvel hi a pum in nei sela, a nun chân si sela, a tân ei nge sawt ang. Pathian nen ei ṭawngṭai u. Aw Lalpa kan Pathian, kan hun ruat ang a min hmantir theitu chu nang chauh i ni a. Khawvel a lalte, thuneitute hian hunbi chung ah thuneina pakhat nan nei lo a. Ruahmanna siam ma se nang i rem ti lo chuan tihlawhtlin theihna an nei bik lo. Keini zawk erawh chu nangmah nen a inzawm kan ni a. Chumi avang chuan kan hunbi ruatte hi a nghet bik ṭhin. Nangin min ti nghehsak ṭhin avangin, vawiinah pawh hian lâng camp nei tura kan lo ruahman kha i hnenah kan thlen a, nangin min lo ngaihthlaksak a, a hun takah min tihhlawhtlinsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan speaker pawh Manipur aṭangin kawng thui tak zawhin a lo kal a, hei hun engemaw chen kan han hmang ho ta a, i hruaina, i awmpuina a dawn avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, kan nunna ah hian thu kan nei lo em em. Khawvel hmun ṭhenkhatah chuan missile nen, bomb nen an inkâp darh nasa em em a, vawi leh khatah mi tam tak an thi thuk thuk mai ni. Chutiang hun chu keini pawh hian hmachhawn ve thei reng kan ni a. Mi in khawvel hi a pum in nei sela, a nun chân si sela, a tân eng nge sawt ang tia Lal Isua'n a zawhna hi tute emaw ni lovin keimahni a ni ti hi a tharin min hriattir la. Kan nunah hian sum leh paite, hna ṭhate, in leh lo ṭhate nei a, intihngheh duhna kan nei ṭhin a, hengte pawh hi nangma malsawmna vek a ni. Amaherawhchu Lal Isua nei lo chuan heng hian hlutna nei lo a ni. Chu chu a tharin min hriattir la. Vawiinah hian thinlung taka nangmah zawng thei turin Camper te a tharin min buatsaih ang che. Ka Lalpa kan Pathian, kan sawi apiangte, kan hriat apiangte, thlarau a min tih nghehsak chuan he kohhran tan hian malsawmna a ni dawn a, kan mimal nun tan malsawmna a ni ang a, chhungkaw tan pawh malsawmna a ni dawn. Chuvangin, chumi a lo thlen theihna tur chuan midang kan mamawh lo va, nang leh keimahni hi kan pawimawh ber a ni. Chuvangin kan thinlung kan hlan che a, tun thleng pawh hian a ṭhen chu phur rit phur an awm mai thei, sual in a hliam pawh kan awm mai thei a, Lalpa. Chhungkaw boruak rit takin a delh mek te pawh an awm mai thei e. Khawvel thil a hlawhchhamna vang te, beisei ang thil a thlen loh vang te, chhungte vang a rit phur phur te pawh kan awm thei. Chung mite chuan vawiinah hian Lal Isua thusawi mawi tak, nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u, a ti a kha. A taka kan chan theih nan kan speaker thlarauin malsawm ang che. Kan tih apiang hi i ropuina tur chauh lo ni rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu, sawm a ngai maw, hian ziaktu ni bawk a, puan tur awm chuan a ngaithla aw. Pathian in pawtani pat kan crusade hmangin dan i tak tiang khan malsawmna tawh mang thei in, speaker te le taksa ah haksatna um lo in, chuleh kochuam mipite haw leh Pathian in ei pui a, taksa leh thagau in malsawmna i dong a, a masapen in ei malsawmtu Pathian chung in kipâk thu um hen la. Tuni zingkal hun ah hin Lang Camp program kipan ding ahi ta. Zia hi speaker ahileh Pu Khandathang, Bethel Revival Team a pat hi ding ahi, chuleh camp director hi Reverend Josangura Pathuangte, Field Pastor ding ahi. Chuleh tuni kimat ding dan uh hi dak 10 leh kim a pat dak 12 leh kim chan hi sermon tawh counselling intin, 12 leh kim a pat dak 1 leh kim chan hi sunchawl, thingpi leh bukchim nêk hun hintin, dak 1 leh kim ah lut kit in dak 3 chan hi sermon tawh counselling hi kit ding ahi. A zaw leh nitâk lam dak 7 a hin Pathian biak kikhopna sermon ding ahi. Chuleh dan leh chawl, sunchawl ahi phat leh usherte khan thingpi awmte leh sawhchiar bawlte, buchim hunte a kithuapi dingin la kihetsak ahi. Registration kha WhatsApp ah hung thot lote khan zik hun zik lut un lang, WhatsApp ah hung thotte khan zik lut ngai pua'n lang. Ka sawi ang khan, kei pawhin hun rei ka la dawn lo a, chhan chu tu darkar 2 chhung lek a nih avangin sermon leh counselling a ni a. Vawiin a nana chu keimahni taksa pawh, Paula'n ka taksa hi ka ti hreawm, ka ti chhel a, a ti maw? Ka ti a, ka lek a, kan ṭan kha ngai. Chhan chu office chawl te, mahni hna chawl te, dawr khar te pawh kan ni mai thei a. Chuvangin hetia a man kan pe tawh sa sa ah hian Pathian nena intawhna thar nei turin siam thar ngaite siam thar kan lo ni a. Kawng bo mek ten kawng kan hmuh theihna turin Lalpa hi au ila. Pathianin a hmanrua tan speaker min pe a, speaker min pek lai hian kan rilru zawng zawng a Pathian hi lam kan hawi a ngai a. Ringtu nun ah, Christian nun ah chuan hmasial rawh u tih hi kan sawi ngai lo va. Mahse, vawiinah chuan nangma hma ka siam che. Selfishness for oneself maw, keimahni tan ṭeuh a, hmasial hle tur, hetah Pu Paulema ka va vei kha ngai lo aw, keimah leh keimah ka tawm maw, chumi tur chuan speaker thute kan ngaithla a, tunah speaker ka sawm u. Program, crusade program i chai a, Lang Camp program pan thei dingin i um a, zani tâk lam in caretaker tawh, caretaker pa kiang in, secretary pa kiang in le mi i mu zona diam u aw, ka kiti va, ka ginna kha a la tawm ma ma chu hiti dan ahi ka kingaitua thak kit ta. Tu zingkal an nêk lai chan inle mi hi a hung lo ziang diam aw, kisa ten nau ah kha, ka tiu an nêkna in. A hung lo leh i mu i tin ui mai po ka tiu a, i mut lam pang kha le la kisa tho ka hi. Ahinla, ka ginchâk kei lo in, Pathian in a mite ah kochuamte in thagau in na a sêm hi ti kha a tak in Pathian in ei musak a, a kipauchap, a kipauchap ah, i pauchapna hi kihemil ah, i pauchapnate hi kiginglel kit ziang sek mihing kha a kihi. Tuni'n Pathian thagau puikhawm in mi zia zat hi Pathian thu ngaitua dingin i hung khawm a, Pathian min in la chung un kipâk thu ka gen a, Pathian malsawmna lopi tak chang dingin Pathian min in doisakna kem, lang kem ah hin ka hung lan ahi. I gen, pastor in a gen gual in, Shillong ah um hi chu a tam zaw um mai mai kuama i um ta pua a. Sepna nei ahiloleh school kai, college kai, ahiloleh business zat chuam chuam bawlte ngen chang i hi ua, mi zia zat hung khawm hin, tuni hin paisa bangzat i mu ding uh i chan diam un, i vek ua i mu ding uh, i chan ding uh hi, kei chang leng chu, tha khat vel bêk drugs addict haw tawh ne dik ahi ua, ahiloleh la va chia ua la va sep kit mai diu hem ti bang kha le, a lopi khop mai a, channa pang lo in Pathian thu hi mawk mu thei ahi ta pua. Chun school kaite haw le ka nuam hi a ti ziak uh le hilo in, la kithununnau hi doi um ka sa ma ma ziang ah, Lamka lam a khu ka ha gen a, Lamka lam chu a se zo vek ta gual inle, i ngai zing ding kha ei pu, Pu Vanlalbela'n, Reverend Vanlalbela'n, Aizawl khawpui hi, Zoram hi a chhe vek tawh ti ti sa u. Bawngkawn ah zan dâk 7 dâk 8 vel ah, Bawngkawn bazar vel, ahiloleh Zemabawk vel ah nungâk leh tangval zukham kikawi a hem, kiko a hem la mu leh kan chhe vek tawh la ti vin. A chhe lo, zugim le nâk theilo, pauchap lo le um theilo hi kitam nalai a ti gual in, Lamka lamte khu nu leh pa thumang hi a tawm ma ma ta. Shillong ah umte hi ka chia vel velna ah, an ne ka chiana haw leh hiti va kimuna ah, Shillong ah umte hi a tângpi in la vek un chu hi dik pua'n la tin u, thukhel tak tak le um in la tin u. Nu leh pate'n khenkhat an ne ka va chianau bang ah, an ne mai mai sung ah an ne dik kuan, an nêk kuan kikhopna mai mai mang ding ah kha, a chateu school a la kaisak lo mai bang ki um ahi. A lopi ka sa khop mai a. Tuni'n le school kai laite subject poimaw tak takte, subjectte haw zillai chawlsan ah la hung uh hi kipâk um ka sa. Ahinla kisik lo ding la hiu ti hi Pathian min in ka hun tiam ngam a. Tu zingkâl chu dâk 10 leh kim in hun i vak pan thei deu pua. Pulpit ka tun to, ka kichut tâk nung in, ka phone chu ka silent tho a, hilele, a vibrate khan ei hung subuai thim a, ka vak et leh YVA President, General Headquarter YVA President phone ahi ziakin, emergency thil lo ahi chu ei hung phone zep zep ngai pua a. Kei hi chu ei hung phone haw hi mi lungdongte, mi lungngaite, mi buaisete chau in, ahilo chu mi kipak haw hin ei hepha him him pua a, mi lawting haw hin ei hepha lo ahiu. A hung buai tak tak phat u leh hetdaw hin ka um sek a. Vaiphei tangval suan um, veng tin ah mi van gu sek, nam chuam chuam in a mat sek uh, ti kha phat leh YVA te hil sek uh kha zakcha kisa talo ta kha, a va la phei u, la kiang ah thak phei ding ka hiu a ti. Chu in lamte haw ta le vak sai zing kit kha ngai ah, pulpit kal tâk nung ah, vak kum thâk suk vâk vel hile ka nop lo lam tak ahi. Zia gual haw chu ahi. Pathian thu hung sim ing ka tin. Pathian thu i sim lat ma in kam khat kam ni ka vak gen nalai de. Hung sim ing ka tin ka ti. Ka hung subuai chu thu chuam ahi. I program uh kha sermon and counselling a kiti. Revival team leh Pathian nasêmtute zia gual camping mang sekte haw hin matdan style chuam chuam a kinei a. Tulai hi a tam zaw kei ka chia dan tângpi in sermon hi phat tak ah la ngaithâk leh counselling ahi ngal a. Chun nidang ah dotna, zia chu zia gual chun zia gual khan ka um in, zia gual zia gual chu ahi'n ti zosia kha a kipil ta'n ti lam hilo in, Pathian jâl in mihing buai theina dawl bang a hem, a vek in hi kile le a tângpi hi chu lehlam in counselling vel ah hiti i kiva bang khat sek haw, i va ki na vel haw kha ka gen thiam chet pua. Sermon a kipat ahi, a tam zaw mass counselling ka ti va keu un chu, ti khan a kimang mai a, ahinla a chuam mawng mawng a kei chu, nang speaker ka mu lo ahileh ti a, a chuam mawng mawng ah doite kha chu a chuam in ka koi mai u. Kha program awngkâl vel in le room lam a hem, giakna lam a hem, khoi tak hem hel in le ei mu thei in la tin u. Zia tak lai tak ah i hun mat sung uh hi chu hiti hi, pulpit ah kipat a hem, hung mang zo ziang ding ka hi a, mimal mal ah nang bang mal a buaina ti vel kha chu, e gual kha chiang talo lo ka hi. A poimaw ahileh a kichian zaw diak ding ah, kam ah a kichian zaw lo ahileh le zikthaw ah, whiteboard vel ah i mat ding uh ahileh le, kei chu dan phat leh chonung lam leh lawi upate tawh kihotuak intin, zia gual ah chun hun mang ding i hiu ti kha i lungthim in koi hitin u. Tu'hin dâk 11 ahi, dâk 12 leh kim chan hun mang ding i hiu. Dâkkâl 1 leh kim sung ah sermon tawh a chuam ah counselling va bawl kit ding hun himhim kha um theilo kha ahi. Tu'hin sermon le hi tho, counselling le hi tho ahi ti kha he bawk hitin, zia chu ngaitua hitin, note bu paw thei, paw i um ahileh, zia kha doi um ma ma ziang a, Bible chângte, thu kigen a tângpite, tepte kha thil poimaw tak ahi bawk ahi ti kha Bible sim ma in ka vak gen kit zot ahi chu. Pathian thu thiangtho sim hitiu. Thuthung lui lam ah Lengte panina, Kings, Mizo Bible ah chun Lalte panina kha a ni ang a, Vaiphei Bible ah chun Lengte panina, bung 5 châng 1 sim hitiu. Thuthung lui lam ah pêk 488na, Old Testament pêk 488, 488. Pathian thu sim in ngaitha hitiu. Naaman sukdamna ti thupi ahi. Aram lengpa sepaite hotupa Naaman chu mi lopi tak leh a pu'n a doisak ma ma mi ahi. A ziak chu ama ngawn ah a ram mite â dingin zawna Lalpa'n a la pe ta ahi. Ama chu gâlhang tak himaleh phâk ahi. Ama chu gâlhang tak himaleh phâk ahi. Job bung 25, châng 4 a kipat in châng 6 chan sim sunzawm hitiu. Job lekhabu, pêk number, kei Holy Bible, kei Bible chawi gual chawi lo maw leh, Thuthung Lui lam ah pêk 688, 688. Job bung 25, châng 4 a kipat in châng 6-na chan Pathian thu sim in ngaitha sunzawm hitiu. Mihingte hi Pathian âng ah bangtin dik suak thei ding ahi vem? Numei sung ah piang chu bangtin thiangtho ding ahi vem? A mitmu ah thapi le vâk tawk lo ah, âksite le thiang tawk lo ahiu chun, mihing lungno tawhbang bep, mihing tangtêl tawhbang bep hi bangtin thiangsa thei ding a hem? ti in. Tuchung Langkem i program uh kingakna, i hun uh, i thupiu, thupi ah i nei ding un, Chanchinpha Johan bung 3, Chanchinpha Johan bung 3, châng 7-na, La piangthak ding ahi ka ti hi maksak in, la piangthak ding ahi ti hi tuchung ah i Langkem program uh thupi in zia hi i nei ding uh ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i simdawteu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, tuni la kochuamte'n ka nasep laiteu, ka thil ngaitua lai leh ka thil bawl laiteu koitha in, nangma biak sekna ni a, nangma biakna ni a ka mat sek niu le hi khel lo in, tuni hun hi ka nasep ka thil bawlteu koitha in, la thu ngaithâkna ni dingin mat ka hun gua a. Nangma la pan lo ahi chun ka kisingsaknau hile a thawn hi ding ahi. Ahinla tu tiang ah hin nang la pang hi ti hi ka mit ngei un le lei musak ah kipâk thu ka hung gen uh ahi. Tuni hun ah ka thil tup uh hi nang in la he, ka mamaw uh hi nang in la he. Ka tup leh ka mamaw zosiau neitu la hi bawk a, la doisak la hepite ka hi ziak un mal ei sawm dingin ka hung don bawk ahi. Tuni ka hun matna va ei subuai thei, mêlma Setan ngaituana lungthim subuai thei, ka taksau suna ah chanchinpha thutak ka hetna ding uh liatu leh dâltu Setan nasep lak in nang in ei hukdam inla, nangma thu ka hetthiam thei chiatna ding un Thagau Thiangtho in ei liakhu dingin ka Lalpau Jesu min in ka don uh ahi. Amen. A patna ahi nalai a ti hitin, pauchap khawmnate, i vek ua pauchap gualna tite haw le mang uar to dingin kisa hitin u. Chonung lam haw ahi chun, jan kikhop lam haw hinle pauchapna hi a poimaw ma ma ziang a, zing lam haw le le kha pauchap khawmna kha ngai poimaw hitin mang to dingin kisingsa to zel hitin u. Khai le, tu zingkal, tuni i hun patna vin i thupi ding uh ka hung gen kha, la piangthak ding ahi ti kha ahi. Bangtin vak gen ding a hem? Taksa nei i hi ua, taksa nei, thagau nei i hi bawk ua. Thagau neilo hileu hen chu i ut ut un um hitin u, i ut dan dan in um hitin u. Kei le thagau neilo hileng chu tuni hun ah hin ka ut dan dan in um ka tin. Nang u le thagau neilo hileu chu zia gual thil hi bawl le ngailo ding ahi. Thagau nei i hi ua, taksa i nei gual un thagau nei i hi ua, la gen tam ta ne e, ken le ka he tho hi la ti mai thei. Sawlchâk Paul in pawlam taksa, sunglam Sunglam pawlam thil pani in mihing hi ei gen a, zia gual mihing chu i hiu a. Ziaziak ah chun buaipi lo theilo, pakhat ha buaipi tâk luat ziak ah pakhat buai thei, pakhat buaipi lo tâk luat ziak ah pakhat kha buai kit thei, zia kha zia gual mihing chu i hi. I thagau â ding ha buaipi tâk luat ziak ah i taksa lam buai thei, bang ti phot i ti ve, bang ziak ah ti mai thei la hi va. I taksa â ding buaipi tâk luat ziak ah i thagau â ding buai thei, zia gual mihing chu i hi va. Tu'hin etsakna neucha ka vak gen masa nuam a. Taksa lam in, tuchung ka hung zin uh hi, kei chu sung hât lo sa ka hi. Ka sung sâng in ka gawl hi a hât zaw. Ka sung lam sâng in ka gawl hin zo le ei zo zaw. Ka gawl hin a du hi ka sung lam ah ka pe sek ah, ka sung lam hin a la lel thei khop mai a. Ziak ah chun tuchung le sa ka ha nêk tawla tau a, zani tâk in ka buai thim ta. Damdawi ka va vaithâk ah, naute'n damdawi hung puakpiak ua, chang bangzat nêk ding ti ei gen pua a, ka doi tawk tak kha ka vak ne lût mai a. Tu zingkâl chu ka hai phel phul ziang a, tu zingkâl tiang in le ka ne ka hung zia um a, i dam pua. Lamka lam ah khun Shillong hin a um tho diam ka he pua, sothem i tite zil bêk lo ah, doctor gual ah i vak nei, mi damlo enkol thei khu Lamka lam ah khun hun tiang tak a um u. Nu leh pa khenkhat hin a tak a taksang mai uh, a va chia ua, a va so hi vak thempiak uh, a natna va gen a le zik u, a damdawi kha la tha ua, a pia ua, a ne ua, a tak a taksang uh, dam le dampi sek thona au chu. Ahinla doctor zil thiam tak tak haw'n zia haw kha a lau khop mai u, lau ma ma ziang au chu. Tu kei chanaupa, kei upa, ka u Vialkhogen bang khu i va chia hileh, a na khaw khawng thet thet ah, a damdawi kha i vak pe mai. Doctor Senboiloi kiang i gen le chu Doctor Senboiloi chun a za, a za da kit uh. Tu ka hung puipa hi, zia ka nau hi, a pa hi doctor ahi. Bangti hung kai a hem kha kuama'n chu he diak lo. Khatvei Senboi kiang ah Doctor Malsawm in ei piak ka ti leh, kuama Doctor Malsawm chu a thi ta hilo maw ti, hilo ve, Kângvai um pa, ama bangtik doctor kai maw a ti. Zia haw damdawi piak khu lau u ei ti ua. Lamka doctor specialistte haw, tu Senboiloi haw khu leh ka vak kiat, i kiatsak ah, ultrasound ei la ua, ahiloleh bang bang X ti kha, ei etkolnau kha hoi ma ma ziang kha kidampi zo lo. Imphal lam ka va chia suk ua, Lamka lamte chu Imphal doctor in Lamka doctor kha taksang kit talo u chu. A bul in hoi tak ah Lamka doctorte chu i natna i gen a first a, zia tak chu nai ti damdawi ei piu, ei nêksak ngal mai. Imphal lamte kha ut ngailo u. Hoi tak in ei en chian u. A bang bang a hem kha ei lau a, sum kha sîng bangzat hem i sên zaw phat leh a result chu a hung en u. A kichian nailo a kha va la thak in ei tin a lai. 7000, 8000 man haw bang chu lungnat hi um ma ma ziang ahi chu. Phat leh natna kha hung kichian ten phat leh damdawi kha ei hung pe sek u. Damdawi kha ei hung pe sek u. Zia tak chu na ahi ti kha a hung mat chian phat u leh damdawi kha ei hung piak bep sek u ahi chu. Zia chu va gen be nalai leh, zani khan NEIGRIHMS ah Kângvai lamte damlo pa kha he ding la hi ua, meichang in, meithal in a kâp kha pa kha. A kiang gamla bêk lo ah an nêk ahi ua, kibang malam lo kha, nuam ka sa pua. Ni khat ni in a nu'n ei hung phone a, a number chau a hung ziak in ama kha ka va he ziang pua. Va chia lo vang leng tha la thase ding ahi ua, ka va ve ua. A leh mi kha la tam khop mai u. A tam dan uh chu, NEIGRIHMS chu, a min ka hetna a sawt a sawt tai chu. A sung a sêm haw leh ka het le mai chu hile chia kha lo ka hi chu. Naupa Hausâng in ei pui ah, Gari parking nasa, parkna ding nasan kha le umlo khop a kha gari le tam, mihing le tam. A kimanna lawm lawm u e ti ziang thei le hilo ahi chu. A damlo ziak ua kha NEIGRIHMS a um nuam hilo au chu. A damlo ziak ua kha, e kha mihing zia zat kha la um khawm u. Tuni hun ah hinle taksa lam natna chu, taksa lam natna hi damna i ngai poimaw a. I nat ahileh chu ki-im kei lo ahi chu, bang ziak a im lo, dam i nuam a. Ka inmainu, keu chu veng hau ka hi ua. Tui vi a, video hing cover ziakin thil kha va gen pup pup ziang ding kha le a la ngaitha sawn in tun a la lungna nau ti le lau um a. In hi ka hau ua, a khoi tak in pen kha em gen pua'ng ka ti. Ka inmainu pakhat hi, a natna hoi tak a hung gen chu a sam zang tiang, a keng tin tiang hi na hileh kilawm ding ahi chu. I kimu phot leh a natna gen hi mai. A natna kha gen gen. Thang ei pauchap piak ti a ti châng a u. Zia dam zia tuni khoi la chia ti leh, i ti ma ma, tuni zia pa chu ka va kiatsak in, tuni'n damdawi man in zia zat chu ka seng in a ti. Gen gen mai, zakcha lo ahi chu, bang ziakin, damlo kha ahi. A damlona kha zachatpi lo ahi chu. A damlona kipat ah khan dam kha a ut ten ten mai a. Zia damna ding ah chun sum sen kha le nêl talo ahi chu. Sum sen kha le khawksa talo ahi chu. Zia gual tuk ah chun damlona hi, taksa damlona hi i ngai poimaw. Zia i taksa hi bangchan dam ding i hem, bangchan dampi ding i hem? Taksa bâk pakhat natna chu sudam le hen le, bang khoi lam bâk chuam in natna hung kit diam, bang ziak pen a chu thi ding i hem ti gelo, thi tho tho ding i hiu chu. Ahinla a thi theilo pakhat nangma khan thagau la kol a. Zia la thagau chu nat tak tak in a na. Zia i thagau hi nat tak tak in a na. Hilele kizen nuam lo ahi chu. Tunin ka pâkchat chu, i nasepteu i hung koi tha ua, i lekha sim laiteu i hung koi tha ngam uh, thagau lam damna hawl ah i chiau hi, zia hi Pathian mitmu ah chun sukdam thanop um ding a lawm lawm e ka ti ahi chu. Pathian chun damna piak a thanuam ding a lawm lawm e ka ti ahi chu. Ngainêp mai thei khenkhat chun, taksa leh thagau i tiu kha, i taksa â dingin i hisêlna ding, doctor va kicheck up sakte chuleh, paisa kinei hinla khenkhat kicheck theilo vang haw, kicheck thei, kicheck zo ding ah paisa neilo haw vang chu, paisa kinei hinlang khatvei doctor thiam deu kicheck sak leh, tu chung ka hung ah khan, ka in maipau ka hung pua. Shillong hin le khatvei operation ahi ta. A operation na nung kha, ei tak pat hi ât suk uh, malpi chan hi ât thâk suk eng uh hi. A kikhuina kha et leh ti zat um eng. Tu hun phai lam va chia thei ta pua. Khatvei Aizawl a va chia leh a lawsam a, tu chung chu Shillong ah check up ding ah ka hung puak thâk suk hi, teksia hi ta nalai chu. Tui ka chia to lam leh ka puak kit di de, teksia hi ta nalai. A nu a hung thum ah a paisa neilo danteu, hilele chia tei tei a ngai ziate hung gen ah, maw le, taksa lam ah kha, kuama zakcha lo, damlona, a damlonateu kichecksak nuam lote le, kichecksakna di um leh paisa kinei leh ti ua hawl tu tun mi kiang ah don au chu. Ahileh tunin thagau lam kicheckna nei di hiu a. Pathian thu mangcha in thagau lam ah kicheckna chu nei ding i hiu a. Hi tak ah chun thagau lam hi a mak khop mai, taksa lam ah chu i natna hi i sêl ahileh, a sêltu khan i thuak a. Zia ban ah chun i sep ding i sêm thei pua. Zia ban ah chun i taksa khan a hung lel a, a thuak chu ki mai, i chanaute'n ei hepi ua. Thagau lam in le zia gual tho chu himaleh le, thagau lam in chu i thagau damlona hi kisêl ahi chu. Setan chun tu'hin le La piangthak tam? ti'n a ban ban hin kidong leh khenkhat lungna ding i hiu chu. Ka pianthak kum chu nang pian ma ei tai. Nang thiangsan in bang piangthak, ka pianthak leh thak lo lei dot kiti mai ding ahi chu. Tunin thagau lam kicheckna kha nei ding i hiu a. Ka chun i Bible sim uh hi pansan in thagau lam i dinmunteu etna dingin Lengte panina bung 5 i simnau ah khan Vaiphei Holy Bible in a ram lengpa a kiti. Mizo Bible ka choi pakhat in Suria a kiti. Tulai i hetthiam ding uh chun, khangthak in i hetthiam zawk ding uh chun, Suria lengpa, leng lopi tak khat mai in sepai hotu pakhat a nei a. Suria gam lopi tak mai sung ah, Suria gam vengbit ding ah sepai sâng tam tak lak ah sepai hotu pakhat a nei a. A min chu Naaman ahi. Zia Suria lengpa hin sepai hotu hi a nei hoi khop mai a, a nei pha khop mai a. Gamdang, lengdang sepai hotute sâng ah a phat chungchuangna hi Suria lengpa kipâkna ahi. Zia Suria lengpa sipai hotupa Naaman chu ama ngawn chang ah le, ama ngawn chang ah sepai pui lo ah kha leh Bible ah kizik dan ah chu ama ngawn ah a ram mite â dingin zawna Lalpa'n a la pe ta ahi. Ama ngawn a ti kha, a Bible lette chun bang hem, ama puihuaite a gen tawh a genkhawm ahi diam chu ke pu, ama ngawn ahileh ama ngawn chi hisak mai tin, sepai kitonpi dingin le koilo phot mai tin i genkhial leh lah, khuti lawm lawm in le va kawk se sam pua'n tin, ama ngawn a le mêlma zawna va chang thei khop ah sepai thil hithei leh hat ahi. Ziaziak ah chun lengpa chun a kisak theipi a, a chanchin vak gen phot hitiu. Suria lengpa chun a kisak theipi a, Suria lengpa chun a sepai hotupa chu nasa tak mai in a chawisâng ah, nasa tak mai in a chei a. Zia gual chu ahi ziakin Naaman chu lengpa'n a doisak bawk a, a gam sung ah sepai zosia lak ah army ah a lian pen kha hi. Mite'n a ngaisâng u, army a lian pen bangma sêmdok lo, India bang ahi army lian pen pa, an zia chu a bawldok hi ti hi a kihe talo sek lo ahi chu. Zia pa hi chu gam chuam mi hon le het a thilbawlte, a lian pen ahina in mi'n a ngaisâng u, mi hat ahina'n a ngaisâng u. Mipi lak ah chia ni vel ka mit tha vang ah chu, mi'n a za ding danteu, a zi leh a chate tiang ah mi'n a ngaisân ding danteu ka ngaitua sek ahi. Zia pa za um di dan hi. Army officer, army form in hung kivat intin, a lopi ding dante, âksi kha hi, a khut tin chan hin le um suk hial ding ka ti hi, tam di dan chu. E khai, a za um di dan. Hilele zia gual ah chun a hung gen suk ah, a ram mite â dingin zawna Lalpa'n a la pe ta ahi. Ama chu gâlhang tak ahi'n, a zaw in himaleh a hung gen a, a zaw in phâk ahi a hung ti. Army officer in puan in a kivan a, army officer puannâk a âk a, a pawlam ah chun a za um a, himaleh a sunglam chu Israel mipi'n nidang lai hun mite'n a lau pen pen uh natna phâk kha la ve chu. Zia chu bang ziak ah ka hung gen? Tuni hun ah hin kochuam â ding ah i la phachuam mai thei, i kipiak zawnate i pawlam kicheina mu thei ah chun, mu thei chun i kipiak zawnate, i pauchap peinate, ahiloleh thawlawm i thaw peinate, ahiloleh bangti taksa thiangthona, taksa thiangthona, chêp leh mawmte, zu leh khamthei thilte bangma bawl lo in, pawlam ah chun thiangtho tak leh lopi tak leh za um tak in i um mai mai thei. Himaleh a sung lam chu phâk ahi, ti lai tak hi tuni i kicheck masakna diu ahi chu. Sung lam phâk. Naaman chun langdok gitlo a, Naaman chun pawlam gâl a zo a, a sung lam gâl zo lo. Pawlam a lopi tak ah Naaman chu um a, mite'n a ngaisâng uh, a chawisâng uh. A hung kile a, insung un a lût a, a pindan sung ah zi tah puandâk a hung kiphel uh. Kisil dingte, lum dingte a hung um phat leh a zi tawh kap sek ven tiu, phâk ziak a thi dai chu. Pawlam ah chun i fel a, maleh i insung ate, eima taktakte hin phâkna, gitlona chi hi ei chu i sui masa diu ahi. I mut suak nuam mai thei. Dâk 11, tuni chu zingkal nisa le a hung suak dak ah, la i mut a suak nuam mai thei hi. Piangthak chungchâng hi i gam uh hin, i ha, tu ma lam in i la ha buaipi ua. Khenkhat chun chêp leh mumte bawl lo a, zute dawn lo a, biakin a va kikhop zeu zeu a, thawlawm i thaw leh vangam kai zing dingin i koi a. Kâlak leh i va pauchap a, i ha vangam kai zingna dingin i koi a. Hilo. Piangthak tasa i um u ahileh le, tuni hun ah hin a poimaw hi mai. Pathian thu neukhat zik i thugen uh hi ka hung lût to tak tak ma in, thil pakhat vak gen la, zia zia hi ka hung gen nop pen chu, i damnau cross puitung hung nuam ka hi. I damna cross Lal Jesu kengbul ah, zia thu hi zia hin bul hung pan ka tin, cross ah puitung ka nop ziak ahi. Numei naupang khat hi tekhin thu pakhat ka hung gen kit zot de, ka hung pêt zot de. A khaw sung un a gam mang ah, in mai ah kihel hel kha, a lampi haw le kibang, a insak haw kha le kibang kha, kihel, a lawite tawh kidel del kha, a in u pat a kha, a la gamla deu deu, a la gamla deu deu kha, a in lam uh zot kit a guat leh, zot a guatna zia khu hi'n a ti zosia kha la hi talo. A vâk a in uh a hawl a hawl leh, ama chu a in uh a la gamlat deu deu, a in uh a la gamlat deu deu mai. A tawp a, nisa la tum ta, a khawpi pawlam uh va tung man ta. Teksepu khat tawh kituak ua, teksepu khat kiang in, He pu, ka in lam un ei pui in, a ti. He pu, ka in lam un ei pui in. Teksepu'n, Bawi, nang ka hung mu khâk le hilo, bangtin la in lam un pui thei ding ka hem? Zia naupang chun teksepu kiang in, Hilo pu, ka in lam uh lei pui thei ding dan ah chun, ka in uh kipat ah hin tâng pakhat hi ka gâl mu sek un. Zia tâng ah chun cross a vam khat hi a um in, ka in uh kipat ah hin ka en sek in, zingkâl ni hung suak tei le zia cross chu nisa'n a vak khaw in, a val set sat mai sek in. Tunin ka kihel un ka lawite tawh ka in uh kha ka mansua ta'n. Ahileh nang tâng ah cross umna ka gen chu la het ahileh, zia tak ah chun ei pui le chun, zia kipat ah chun ka in uh mu thei ding ka hi, a ti hi chu, zia numei naupang chun. Teksepu'n, E, ka he, hung a leh, a ti. Tâng ah cross umna, cross umna tâng ah chun zia teksepu chun naupang chu a pui ta. Cross umna tâng chu a kaldok tau a. Cross kiang ah chun a ding a, a dâk vel a. Cross a hung thilna a in uh kha a vak dâk vel leh a mu thei ta. Gam mang ahi chu. Hileh cross kha zingkâl sin nisin a kha a in uh kipat a et sek ahi. Zia cross a et sek bul ah kipat chu, zia chu a din ahileh a in uh mu thei ahi chu. Tu'hin le thagau lam ah hin gam mang thei tak tak ahi. Tu'hin i kochuam, i Khristianna, i thagau lam hi kigammang thim ahi chu. Zani tâk ah an ne pakhat ah, an ne mun khat ah ka va chiana in, ka holimnau ka gendaw khat, Sapgam kochuam biakin pakhat ah a bang un, cross thu ka gen sek ui ti hi a zik uh hen. Zia kochuam chu kochuam lim tak ahiu in, ahileh bang hem ti kâl ah khan a kochuam uh kha chau tak tak in a hung chau ta'n. Bang gual ah pan a lâk u le lim thei talo kha, bang ziak a hem ti kha kidongtua sau sau u. Pawsal pakhat, pil bêk a le hetlo khat khan kochuam mite kiang ah chun, i bang ua hin nidang ah khan cross thu ka gen sek ui ti i zik un. Ahinla tulai hin thu ka gen sek ui ti mai mai kha tu khun sim thei dingin a um in, a cross pen kha a nuai ah pâkcha i vâk uh hung khangto khan, a cross thu pen chau kha, zia kha a li in, thu ka gen sek ui ti ahi ta, a ti. Zia pâkcha chu a kaithau ah, cross letu pâkcha chu a kaithau ah, ahileh cross thu ka gen thei ui a hung ti ta. Cross thu a hung gen thei kipat ua chun, zia kochuam chu nasa tak in a hung lim kit tau a, ti khai chu. I hinkhua le tuni hun ah hin cross thu tuipi talo, cross thu limpi talo, eima kipiakna leh eima hâtna bep ah, eima felna bep ah kal i suannau ah pan i lâknau ah hin, kochuam thagau hinkhua hi a gammang thei, a gammang thei khop mai a. I gammang ahileh, ka hung pêt zaw tai kha aw. Thil khatvei ka gammang uh, gam chu ka gammang ahi, ka gam chu ka gammang mun ah hilele khatvei ka gammang uh chu gamlak ahi, khawpi sung ei pua, Lungchuang Zopi ka ti ua, a he kha lo tam zaw ding i hi ua. Lungchuang Zopi chu nidang ah pawsal pha le lût ngam lo ahi ua. Ti kha va chia ua hileh a tâng kibang thei talua, thitha le tam a ti ua. Ti kha, gammang gammang ziang kei le, ka u tawh ting hawl in ka chia ua. Nitâk lam in zot ding kuan ahi, in lam chia ding ah khan ka kisa ua, ka thil hawl uh kha ka siam u, chun ting kha ka kai u, in lam zuan dingin ka chia ua. Ka chia ua hileh, ka chia ka chia u leh ka kipatdawnau tung kit zing, a tâng kha mak a mak ahi chu. Khatvei ka chia u kha ka kipatdawnau hung tung kit zing, e he, a mak tai. Zia lam hi ei puai, zia lam hin chia i ti ti. A zia lam ah chu ka chia ua hileh, ka vak dat ua hileh, e, ka khaw lam uh nga ta mawngmawng lo kau chu. Tâng chung in ka kaldok u, thingkung in ka kaldok u, ka thil ua hileh ka khaw lam uh kha kinga talo. Ni chu la tum ding kuan gei gei hita, Zopi sung ah ki umna lai ka hung kile kit u. Ka u khan, e, zia lam hi na ti, ka hung gammang uh chu. Hung gammang chu, i hung gammang ahileh kibuai ahi chu. I buai zaw po leh ngaidan hung tam, ngaidan hung tam po leh kibuai deu deu, kigammang sau deu deu mai ahi chu. Tu'hin Pathian thu in cross thu hi i ngainêp pan tau a. Cross thu i damnau sâng ah, cross thu i damnau Lal Jesu'n ei tatna thu hi i ngainêp pan tau a. Tun le, i lak in le, i lak ah le i um a, i um a vak ti chu, bangti vak gen de hem, nuam a la sak lo da hen la, ei lak ah, ei Vaiphei lak ah hin le, tu'hin zilsakna mak pipi a um a, tuma khan le, a min chu vak gen da hitin, i lak ah le um ahi ziakin, naupau pakhat kochuam mumal le hilo, kizilsakna, Khristian le, bangti gen de hem, kizilsakna chuam deu tak khat ah kizilsak khat a la lunglut, ti phone ahi kikhawm mai uh, online ahi. Nang le he ve le tiu khangthak haw'n le online kha ti a kikhawm mai uh. Chanaute lungkham ta. Chanaute lak ah le um nuam lo. Kikhawm kha le kikhawm nuam mang lo khat um. Home crusade a siam ua, ama pual ah chun thugen dingin ei ko ua. Ka hung kiholimpi a, a gam mang ahi ti kha chu ama ut kei lo. A gam mang ahi, a dik lo ahi, piangthak lo ahi ti kha chu ama ut kei lo ahi chu. Pathian thu ka hil ah cross a puilut ham ham ding. Hukdamna chu i target vek uh ahile le i lût guat dan uh kha. Pianthakna vangam chu i target vek uh ahile le i lût guat dan uh a lampi kha. Tu'hin khenkhat chun, zia tak lai tak ah hin la ngaidan uh kibang lo di. I tup uh chu vangam hile le i lût guat dan uh kha. Example in na sak lo ding un. I phei ah unau EPCte hin baptisma nimphum ah a chan uh leh, a zaw keng a silpiak uh leh, mau chu lût gawm ai u chu. Khenkhatte chu zu dawn lai chu zu hung dawn talo ah, a zu chu a hung ngol uh ahileh, biakin a va kikhop uh leh vangam lût gawm ai. Khenkhatte chu Bible sim ngailo in Bible a hung sim a, pauchap ngailo a hung pauchap a, kikhawm ngailo a hung kikhawm ahileh vangam lût ding ah kingai mai. Gam mang thei tak ahi. A lei thupiu khan Bible ah khan kile kit hitin u. Naaman etsakna'n i mang a. Naaman chu gâlhang tak, mi lopi tak himaleh phâk ahi, a ti. Chanchinpha Luka lam in mun khat zia a suchiantu dingin, lekhaziakte leh Pharisai mi phalemte haw, la chung uh a gik hi. Thân a pawlam mêlpha tak ah kizut vam ah, a sung lam mithi gu ah thil buak tin cheng ah dim tawhbang la hiu. Zia gual tho ah chun nanghaw le pawlam ah chun midangte chung ah fel tak bangma leu chin le, la sung lam uh gukkhelna leh bawsiatna dim la hiu, a hung gen ta. Nanghaw gulte haw, nanghaw gul sesuante haw, gawtmun thiamlo channa chu bangtin pêl thei ding la hi ve? Jesu'n a ti ahi chu. Naaman chun pawlam gâl a zo a, tu'hin le i lak ua hin pawlam gâl zo, pawlam gâl zo ti chu taksa ah subuaktu kochuam sung ah le bawl ding ah phalo kiziltilna, taksa bawl lo ding pawlam gâl zo, sunglam ah duâmna gâl zo lo, sunglam ah thanghuaina buakna, hukna thil, ahilo ahileh, mi thepnate, lepchiana gâlte zo lo. Pawlam gâl, sunglam gâl um ahi. Naaman chu zia gual chu ahi. Ziaphat ah chun a chanchin chu, Naaman chanchin chu a tângpi he tau a. A ram mite'n a pawl pawl ah Israel gâl a va bawlnau ah mun pakhat in Israel gam bek khat a va lunau in, Israel gam ah kipat in numei naupang khat hi sal in a man u. Sal a matteu lak ah khan numei naupang khat hi Naaman chang hi zawn a. Naaman chun a in in Israel naupang pakhat chu a in in a kipui ta. Zia numei naupang chu a zi na a sepsak a. Zia numei naupang chun a pi na chu a sêm ta. Ni khat cha hi numei naupang a in a koi uh chu a vâk vâk ahileh, zia insung lal lopi tak mi'n a zau, mi'n a ngaisâng uh insung chu, zia insung ah a haksatnau a thuguk uh, mi het ding lau tak tak a lau uh chu, zia numeinu chun va mudaw piak ei ta chu. Tu'hin le sêl nei ve i tiu. Mi'n ei hetkhâk ding ah i lau. I hina dik tak mi'n ei mu piak khâk ding ah i lau. A gendaw khâk vei vei u leh le bawlchâk ngal ziang khop ah i lau thawm pakhat sêl guk kinei dei chu. Pindan sung ah Naaman kha pawlam ah um lo ah insung ah um lai tak hi di hi. Zia numei naupang kha room suthiang le hi mai thei chu, Bible in gen talo ahi chu. Room suthiang a vâk vel vel le hi mai thei. Zia gual a um lai ah chun Naaman chu a la kiphel lai tak, Naaman chu a mizia dik tak a la pawt lai tak. Ei u le biak in ah chun i mizia a pawt puai. In lam ah sakei bak nei bang eng kha leh i nui hu hu lai tak uh chu ahi, biak in haw hi chu. I kipunkhawmnau ah hin chu i thil chinte leh bangma le kuama'n bawl ngailo. Ban ti sek tau kha. Tu hi doctor ah i chia, check up ei bawl lai tak vel haw khu chu nuam bêk lo ahi chu. Ei hung kiphelsak uh. Nungâk haw le a room in doctor in lutsak ah, a kilupsak ah, operation ding haw vang vang chu a van zosia a phel piak uh. A hung ât vang khenkhat khan chu kâp, a hung kâp hik uh haw khu leh ka he tho hi, a na taluai ti le um au chu. Hilele damna ding kha hi. Naaman chu a sêlgu a phâkna kha, mi'n mudok ngei ngei leu Naaman chu kuama'n ngaisâng talo di. A ngaisâng pau kha mi'n kidak ta di. Zia bep chule hilo, a na le pang theilo di. Zia ban, zia khêl bep chule hilo in, phâk natna chu zia lai ah damlona case lau um pen ahi. Phâk ah mi thi kha, a thina di chu phâk natna kha hi chu. Zia chu mi'n mu ding kha lau a sêl sêl kha, a thuguk uh chu Israel numei naupang pakhat in a hung mandok ta. Ehe, hung matdaw piak ta e. Vak sim hitiu. Amanu chun a pi kiang in, Ka lalpa hi Samaria jawlnei kiang in va chia leh aw, zia masang ah chun matdaw piak ahi tai, ti kha vak nung gen kit vak hitin u. Thagau Thiangtho ahi zia hi etsakna'n. Thagau Thiangtho chun i gitlonate hi a suidok a. Thagau Thiangtho chun migilo hi ei hetsak a. Pathian thu in migilo i hi ei hetsak a. Pharisaite khan a gitlonau Lal Jesu'n a hetsak leh Lal Jesu ngai pei kei lo. Pharisaite kha pawlam ah fel dan i vak sim vak diam u. Vak sim kit vak hitiu. Pianthakna thu tak tak hi ka naute, ka teamte pakhat in, Pu Thang, tulai hin pianthakna thu la gen tawm ta hen, hung gen kit ti. Pianthakna thu la gen phat leh ka tha hi a muang thei ma ma ziang in, het theilo a hin, ka kipâk ma ma zing sek hi. Tulai hi la gen tawm ta hen, crusade na hi khatvei ei ti. Pianthakna i genna ding ah chu i natna kha i gen a ngai a. Natna neilo kha a dam kul lo ahi chu. Dam mamawtute chu kuate? A damlote ahi ua. A damlote chun dam a mamaw ua. Ziaziak ah chun a natnau sukdam ahi theina ding ah kha, i kha zia gual chun thagau lam thu gen teitei ngai ahi. Ka hung sim vak de dan ka gen kha, nanghaw puitu mitthumte haw, Jesu'n a gai ahi chu hite hi. Nanghaw lekha zikte leh Pharisai mi phalêmte haw, phalêm a ti chu. Naaman chu pawlam ah pha leh dam lêm ahi, a sung lam damlo. Naaman chu pawlam in gâl zotu hile le, sung lam gâl Naaman in zo lo. Tuni hin mihing i pen ah kipat ah i gitlona hi pha gual in um leh, Lal Jesu'n pawlam chu a ngainêp hi tina hilo in, Lal Jesu khan a sunggil uh kha a mu chian talo. Zia sunggil lam chu Lal Jesu khan Pharisaite lekha zikte kiang in a hung gen a, E, nanghaw mi phalêmte haw, bang a gen e, la chung uh a gik hi. La thaichiteu lak ah pudinate, mosolate, mahurite, pathikhawmte na tiang in sawm ah pakhat la pia ua. Dan thupiak poimaw tak tak, vaihawmna dan, zangaina dan leh ginna dante hi bangma'n la ngai puau hi. A dangte chu haisan diak lo in, ziate chu la hi ding hi maw hi. Sim suk zel ding. Chanchinpha Mathai bung 23na kha ka sim hi. Nanghaw puitu mitthumte haw, thosi thi thiang ah sangawngsau valte haw, a hung ti ta. A nuai in a hung gen suk a, Nanghaw lekha zik leh Pharisai mi phalêmte haw, la chung uh a gik hi. Nou leh kuangte chu, nou leh kuangte a pawlam la nawt thiang ua. A sunglam chu la duâmna leh kisûmlona'n a dim ngal a. Pawlam nawt thiang, sunglam nawt thiang lo. Zia chu bang gen? Pawlam lat dan a pha a bang. Sunglam chu phalo. I thugen uh hi a ngaithâk pei a pei um lo. A ziak chu Setan mualphona ahi. Pha kei lo kha la phat dan uh hung gen leng, la thau a nuam a nuam ding. Tu'in zia thu i hung gen ka tin ngai pei lo ding, nang in la ngai pei lo ahi pua, nangma sêmtu Setan khan ahina mizia kiphok, kiladok ahi ziakin ngai pei lo ding chu. Ngai pei lo ding. Ngai pei himhim lo ding. Ahileh zia chu la het lo ahileh, Naaman chu mi'n a mu ding a lau pen, a kisêl, a kisêl chu numeinu'n Israel gam ah nungak, naupang, numei naupang in a va mat dawn hi a lungnat di dan chu ngaitua tiam u. Thagau Thiangtho chun i gitlona leh i titlona ei mandok a, Thagau Thiangtho tawh te hitin. Ahinla zia kimatdawna kipat ah chun tawp ziang lo in, Naaman kha mualphona in a ngai a, mualpho tak e, mualpho thiang kei a kingai lai ah khan, Naaman chun a mualphona chu a damna mun ding kawkmuna a hung hi zaw ta. Zia chu ei chu poimaw chu. Bang a gen ta, a matdaw chau hilo in, zia nu chun bang a hung gen ta leh, en leu chun, i sim ahileh, doi um ma ma ziang chu, ka pu hi, ka pu hi Israel gam in va chia hen lang, Ka lalpa hi Samaria jawlnei kiang in va chia leh aw, ama chun a phâkna hi la sudam ding hi ven, a ti. Mualpho ah kingaina kha a damna kawkmuna'n, a damna ding dik tak a lungngai gûkna. Tu'hin le kochuam in i umna a tângpi in a tamzaw hi khawvel tawp ding tak tak ah i sermon masa pen pen uh, i thi ding tak tak ding hi vak ngaitua a, vaihawmna mang ah va ding ah, vaihawmna mang ah va ding tak tak ding ahin i kisuangtua a, thiamchang zo ding ahi chu eima sunggil lam ahi, kitaksanna kineilo ahi chu. Vangam sâng ah gawtmun lût ziang ginsâknate hi um ahi chu. Pathian vaihawmna mang in va ding hitin, Pathian in vai hung hawm piak intin, i umdan zosiate chu vai hung hawm piak intin, kuama hetlo ah, a hun lo leh phat lo, mipate'n, mipa khat kihi ngal ah, sungkuan â ding leh insak inthang â ding ah thilphalo i bawlte, Pathian kochuam ah nasêmtu hi zing ngal ah, Pathian doilo pen buakna leh thanghuaina thil i la lunglutte, duâmna leh nêkgûkna i la neite, mite i la hêknate, mite i la suksiatnate, eima hi bei diak lo ahi chu. I lungthim i kihe zing. Nupite haw'n i lungthim ngaituana phatlo ziate, dan ni phat tak leh vaihawmna mang in bangkim hung tâklang intin uh. Tuni hin sêl in um in, tuni hin sêl zo ta di in, puitu leh vaihawmtu tiang in ding le hen le, dan ni phat tak leh sêl daw zaw, sêl theilo nikhua chu hung tung intin. Nungâk tangval haw bang hi, en insung ah naupang ah i ngai, ahi vang ah chu khawlai ah chu bang vei zat hem a la thawi ta, tangval tawh nungâk tawh vêl bang zat hem a la tasual ta, Pathian doilo pen. Hilele, Kochuam KKP vel a chu, KTP vel a chu, la pawl ah phat tak ah pang, pawlam ah chu kilawm tak. Ahivang a sung lam ah biakin ah chu kilang, hoi tak ah hung kilang mai. Tulai bang khanglaite haw le la chit theilo. Tu bang ka mu tam talua. Drugs bawl zing. Numei ziang leh a drugs ne tam u chu. Bial zai pawl la, zia lam haw vel haw khu leh bial la pawl hi. A puan chêng kawm ah damdawi chang zep ah, mipi ma-âng ah la sa biakin sung ah va din khawksa talo au chu. Conductor, choir conductor khenkhat haw vang, keu Tangphai Synod ah choir conductor khenkhat haw vang, zu gim nam vut vut a sawl a, la pawl zil, la pawl hil le bang ki um ahi chu. A zachat tâk lo dan uh chu. Khenkhatte chu la zil dingin a hung ua, in lam in a hung kithak ua, lampi kâl in sexte a hung mang malam ua, zute a hung dawn malam ua, la pawl hi ngal a khatvei outing dingin a pawt ua. A ti khan, zu, beer haw, bang bang haw ti khan a dawn u. Langthei muthei phatna hi i ngaisâng ua a phai. Langthei phat, langthei muthei ah kikhop sung ka mawlpho lo nâk leh ti ah i kichun u, i kiang ah i kochuam mite, rongbawltute haw'n ei pâkchat uh ahileh, van a pa'n le ei pâkchat ta ziang ding gual ah kha, Pathian thutak nekletna kha tu hi kochuam sung um tai chu thiangtho tak in. Sunggil lam sualna tak tak hi huatna kinei zo talo ahi chu. Naaman chu a hung mandok ta, numei naupang chun. Mawlpho a kisa, zakcha a kisa, a lopina zosia bei ta ding ah kingai lai in, a damthianna tak tak ding, pawlam gât, pawlam ah le mi lopi, sung lam ah le damna chang dingin, a damna mun ding kawkmu in a um ta. Zia chu ei chu tuni target uh hi. Hiphat ah chun a damna mun zuan ding ah chun Naaman chu kisa, a pu kiang in permission, permit a va la, suti a va don a. A pu khan dam kha la doisak khop mai ah, thilpha tamtak a puaksak ah, lekhathawt Israel lengpa dingin a zik piak a, a zik a, zia ka suakpa hi chuti khati ti vel ah khan a zik a. Hilele, damna ding kawkmu in a um a, Israel gam ah jawlnei, Samaria jawlnei kiang in va chia leh aw, ka pu hi a phâkna hi a la sudam ziang ding hi ven ti a gam a gen a. Hilele damna ding a chia kha, Naaman in a damna ding tak zuan lo in, hi a kilawm ah a het lam ah kha pêk dai mai ahi chu. Khristian i hi lai hinle a lampi tak haw lo hin, a lampi chuam deu hin a pêk thei, tu hi a pêk kitam talua. Naaman chun, zia numei naupang in a kawkmu hi Elisa kiang ah a sawl ahi. Elisa kiang ah a sawl ahi. Hilele Naaman chun Samaria gam ah damna koltu chu a lengpau ding a gingcha. Hile lam dai a chia mai. Tu hile, nang u le damna hi bang gual gual din la gen ding? Zia pulpit hile gen khial tam ve tiu. Kihil khial tam dai kha. I chit thei di vai. Pathian thute hile, a ngaidan in a chia, Israel lengpa in in a va lût a, lekhathot chu vetsak ahileh ka te, lengpa khan a puan a bot thêk a, kei hi damna pe thei, hinna leh thina koltu ka hi hem a ti. Hiphat ah chun Elisa in, jawlnei Elisa in a het phat in kei kiang ah hun sawl in, Israel ah jawlnei khat a um hi ti a hetna dingin a ti. Elisa kiang in a va sawl ta. Elisa kiang zuan a chia lai in, Elisa'n mi pakhat Naaman kiang in a sawl a, Jordan lui ah vêl sagi va kidia hen a ti. Zia hin cross a etsak ahi chu. Cross a etsak a, chia inla Jordan ah sagi vei va kisil in, chutileh la taksa hung pha kit intin, thiang ta'n a, a va tisak a. A nuai hi sim leh, himaleh Naaman chu lungna tak ah chia mang kawm in, Naaman in a damna ding ah a piak uh chu musit ahi. natna matdaw in a um a, mualpho ah kingaina chu a damna ding kawkmu in a um a, a damna ding zuan in a va chia, a chia khêl a, maleh lam dik kawkmu in a um a, a damna ding tak tak mun a tung ahileh Naaman in musit ta. Tu'in le cross hi kimusit ai thiangtho tak in. Kochuamte hin cross hi Mizoram kochuam khu a bîk tak in bang a tete khu pûk tak tak theilo. Bang a tete hi India gam sung ah leh khawvel in le bang a tete hi Mizoram Presbyterian a kochuam himhim khu bang a tete hi thagau lam ah zui tâk etton tâk i nei u. Amau in cross tuipi u chu, amau in cross thu khu buaipi nasa u chu, cross thu ngolpi, cross thu ziak a mitthi pawt, cross tatna ziak a kipâk thugen mi tam nalai u chu. Tu'in khawvel kochuamte hin i damnau cross hi musit pan tau a. Naaman chun le a hung musit ta. Chia hinlang Jordan lui ah vêl sagi va kidia in, a ti. Jordan lui khan cross etsak ai, ti hi tiu phot an. Jordan lui chun cross etsak a. Hilele zia Jordan lui chu Naaman phâk damna ding ah jawlnei in a kawkmu chu ahi. Pathian in nang leh kei damna ding ah ei kawkmu chu Lal Jesu Khrista kha ahi. Kalvari tâng ah Lal Jesu Khrista cross mun kha ei sawl a, zia chu ei kawkmu ahi. Tu hi musit ahi chu. Tu hi kimusit ahi chu. Hilele zia thu chu ahi tuni kikawkmu ding uh chu. A damna ding chu Naaman chun a musit ta. Ehe, a sâng ah pha zaw. Tu'hin le vangam kaina ding ah Jesu vak gin ziang chu, vangam kaina ding ah Jesu'n ei bawlpiak, i thi sik ah a thinate vak gin ziang ding chu, tulai khawvel thil chu ngolhuai talo ta ahi chu. Zia sâng ah chu kochuam ah sawm ah pakhat i piak tam kha, Jesu thisan luang sâng ah kha, ei ah kipat ah i paisa pawtdokte kha Pathian in pom zaw ding ah ginchâknate bang le tam ta ahi chu. So, paisa i piak uh kha pe ta kiu ti lam in ka gen himhim puai. Pe ta kiu a ti lam ah ka gen hi kei lo. A hung musit ta a damna di chu. Naaman chu lungna tak in chia mang ka kawm in, ka kiang ah hung in, hung ding intin, Lalpa a Pathian min chu hung ko intin, a khut in ei zut piak intin, ka phâkna chu hun sudam in a, ka ti ahi. Pianthakna hi la ginchâk gual, la kinep gual. Naaman in le a damna ding ah kha ginchâk kinepna pakhat a la siamsa um ahi chu. Ama chu hung intin, ka phâkna hi hung zut intin, tichun ei hung sudam ding a hem ka ti. Ahinla zia Jordan lui ei sawl mawngmawng. Zia Jordan lui sâng ua chun ka gam lam uh, Abana luite, Pharphar leh Damaska luite kha Israel gam ah luite zosia sâng in le phazaw hilo a hem? Jordan lui sâng ah lui thiangtho zaw, Jordan lui sâng ah lui phazaw a tam hilo a hem? Thepna. Tuni le lângkêm i nei u. I kipuitung kitna diu chu kei le speaker ka hina, ka kiretreat tak tak, keima ngen chang ka kiretreat tak tak, ka hung thagau lam ah ka hung basap tak tak ah ka kihet ah, ka hung kiretreat tak tak sek ah, kei leh kei kihawl sek ka hi chu. Khoi um le hem ti gual e. Lalpa, la ma-âng hi bangchan a gamla la tai mang ka hi tam, ei hetsak in. Nang sâng ah ngaisâng zawk bangte nei ka hem, ei hetsak in. Bokkhupte in ka pauchap a. Ziaphat tak leh Lal Jesu Khrista cross, kei mi tinglo, kei mi gilo, ei tanpa, a thawn kei ei hukdampa hi thagau mit sukvâk ah, a thak ah sukvâk thak ah um ah, Lal Jesu ei tanpa hi musak ah ka hung um kit phat leh, siamthakna thak a chang sek ka hi chu. Siamthakna thak a chang sek. Cross ka gamlat phat leh pulpit chung ah le chapo tak tak in ka pau a. Pulpit chung ah hin thu nasa tak gen leng le kua'n le phatchuampi ngailo. Zia gual ah chule kei le um sek ka hi chu. E chu cross musit ti kha. Cross i damna ding sâng a, tu'hin le thagau lam ah i damna ding ua chun, bang a hem cross thuam kha, cross a matchâk a mang lo ah, bang a hem tu'hin i matchâk uh? Vak gen zel ta le hen, Naaman chu lungna tak in a chia mang go kawm in, ka kiang ah hung intin, hung ding intin, Lalpa Pathian min chu hung ko intin, a khut in ei zut pêk intin, ka phâkna chu hun sudam in a, ka ti ahi. Abana, Pharpar leh Damaska luite kha Israel gam ah luite zosia sâng in le phazaw hilo a hem? Ziate chun va kisil in thiang theilo ding ka hem? Lal Jesu Khrista thisan lo ngal chu sual gitlo sil thianna dang a um puai, pâkna lan a siam ah. Lal Jesu Khrista thisan lo ngal hi, Lal Jesu Khrista thisan ah kisil lo ah, thil dang ah kisilsak. Tu'in le zilsakna a mak a mak hi pawtdok deu deu ding dan ah, tangval pakhat chanchin ka vak gen zot kha, a min le ka gen pua kha, mualpho, kisuk mualphona lam le hi pua'n tin, ama tilo le, tu'hin zilsakna mak tak tak hi a hung pawt a. Bible chu mang tho au chu, ahiloleh kizilsakna mak tak tak hi a mang uh. Pastor pakhat chu mak kit khop mai ah, pastor ahi, a sepna gam chu gen pua'ng ka tin. Zu hi zingkâl in le a dawn a, sûn in le a dawn a, nitâk in le a dawn a, jan haw'n le a dawn a, a kikhop ding leh le a dawn a, thu a gen ding leh le a dawn ahi chu. Zu dawn hi bangma khawkna um puai, ti zawng ah chia ta bang le he ven, kei sâng he zaw dilo chu. Lal Jesu Khrista thisan, Lal Jesu Khrista thisan ngainêp zawng ah, Lal Jesu Khrista thisan a tunglo ding ah, cross tunglo ding ah Khristian tiang hi chu Setan in ei phal piak a. Bible i choi hile Setan in ei phal piak a. Ahinla i damna tak tak ding Jesu kengbul i tun hi Setan in phal lo. Hi tak ah chun Khristian lim i thaw, pawlam thiangthonate ei ngai poimawsak a Setan chun, piangthakna tak tak chang lo chun, sunggil lam ah Lal Jesu Khrista'n ei hepina ziak a ei tatnate leh sunggil lam ate tatna Lal Jesu'n a ngai poimaw le leh, i gitlo sil thianna thute sâng in pianthakna neilotute chun pawlam thiangthona chau hi ngai poimawsak intin, Naaman gual in zia kha gâl zo vek a kingai. Hilele a gen zing lai u le a sung lam uh hi amau a dam pua a. Thagau lam tak tak ah van gam lût ding hileh amau le kigingcha diak lo au chu zia gual mite chu. He kai tho tho. Hi chu ahiziakin, Naaman chun a damna ding tak tak chu a musit ta. Kua'n a musitsak? A thagau lam zawng in gen taleng Setan in phal lo ahi. Ahivangin a suakpa chun a pupa chu a va nai a, He pu, jawlnei chun haksa tak ah bawl dingin thu hun pe leh le bawl ziang ding hilo a hem? Bailam tak ah va kisil inla thiang ta'n a ti chu bawl ziang ta chu, a ti. Hukdamna thu hi a hak a haksa gual in i ngai a, i ngainêp bawk a. Naaman chun a suakpa thugen gual ah chun a va chia, Jordan lui ah chun sagi vei chu a va kidia a, a va kidia ta khong khong a, ti hi ti ve. Sagi vei chu a va kidia a, a taksa chu pawsal naupang taksa gual ah hung, pawsal naupang taksa gual a hung hi kit ah, a hung thiang tai, a ti. Lal Jesu Khrista khan cross ah ka gitlona zosia a thipi a. Cross ah Jesu khan ka gitlona zosia a pua. Ka gitlona zosiate a thipi a. Cross ah Jesu khan, thân ah Jesu khan, ka gitlona zo, thân ah Jesu khan, ka nei ngailo thokit Jesu khan ka nei ngailo hinthak ei pia. Naaman chu phâkna zosia chu Jordan lui in a sawp thiang a. A phâkna zosia chu Jordan lui in a va sawp thiang a. A nei ngailo hinthak naupang tisa gual ah, naupang taksa gual in hinthak, tisa thak a hung pua. Lal Jesu etsakna hi ka ti ken chu. Cross ah Jesu khan ka gitlona zosia a thipi a, ka gitlona zosia a pua, ka gitlona zosia a thipi a. Thokit Jesu khan ka nei ngailo hinthak ei pia chu. Zia chu genna ahi. Tu zingkal tuni hun ah i hun masa pen pen uh hin Naaman chungchâng i hung gennau hi bangzia hin ei kawkmu a um em? Lang, hitin ka gen sek ah, langdok gitlona a um a, langdok gitlona a um bawk a, langlo gitlona a um bawk a, langdok gitlona a um bawk a. Langdok gitlona bawlte in i nam a suminsiau a, i insung a sulung ngai u. Langdok ah gitlo bung bung mai tu hileh i lak ua hi ki um ahi chu. Langdok ah gilo mai, zu le dawn mai, mi tawh le kina mai, mi tawh le kinêl mai, langdok ah kha gilo chu hi mai. Kochuam in le i target pen kha ziate chu hi mai, i gai le le ziate chu hi mai. Hilele, langdok gitlona, langdok ah gilo lo, langlo ah gilo. Langlo ah a gi a lungthim a si ta sia. Langdok gitlona tawh langlo gitlona kha khoi zawk chu gitlona hi di? Pathian mitmu ah chun gitlona hi tho tho. Zu dawnpa tawh zu gim le nâk theilo nu, mi lungthim sia gitlona kibang. Mi tawh kinak chingpa gitlona tawh, mi lepchepa, mi lungthim sepa gitlona kha Lalpa ma-âng ah kidak dan, a kidak um dan kibang tho. Tuni'n i buaipi zawk uh i langdok gitlona hi sukthiang dingin i kivau u. Theitawp i sua ua, khenkhat vang chu law lei law ting u. Ei lam Lal Jesu'n Pharisaite hun lai ah langdok ah felna kha Lal Jesu'n a dem ahi kei pua. Langdok felna kha Lal Jesu'n a dem chu hi ziang lo e kha zia kha. A kipâkpi hi. Ahinla a langdok ah gitlona a neilo uh, gitlona gâl a zo kha chapopi ei tau chu. Chapopi ua. A gûk ah lungthim siatnateu, a gûk ah lungthim phatlonateu, insak inthang tawh kikâl ah Pharisaite, lekha ziktute haw kha, nanghaw le Pharisai, Naaman gual gual ah hin, Chanchinpha Luka i sim u khan, Naaman gual gual ah hin Lal Jesu'n a hung awimaw tho a. Zia gual tho ah chun nanghaw le pawlam ah chun midangte chung ah fel tak bangma leu chun le, la sunggil lam uh gûkkhelna leh bawsiatna dim la hiu hi, a hung ti piak a. La sunggil lam uh gitlona leh bawsiatna dim la hiu hi. Ziaziak ah chun nanghaw gul, nanghaw gulte haw, nanghaw gul sesuante haw, gawtmun ah thiamlo channa chu bangtin pumpel ding la hi vem? Lal Jesu'n a gen nopna pen pen, zia a suasal nopna pen pen hi, ama chu hukdampa hi dingin a hung a, ama hukdam dingin a hung a. Lal Jesu a kiang ua hukdampa chu a doi pua a, a felnau ah chun kihukdam a gua a, mite sâng ah phatzawknau ah chun kihukdam a gua a. Lal Jesu kha a nol, a nol u. Lal Jesu tilo ngal kha Pathian in hukdampa dang pe lo ahi. Zia gual ah chun tu zingkâl hun ah, tuni chanung lam a hung hi ta. I hun bul patnau ah i thugen uh hi, nang in langdok gâl, pawlam gâl zo, sunglam gâl zo lo, bang hem zat um hitin u. Ki en hitin u, I hinau ki en hitin u, i damnau tak tak cross hi puitung in um ta vem? Zia cross ah damna chu i chang ta vem? Naaman chun hun ni vei a mang a, a hun khat zawkna chun langdok chau ah phatna a nei a. Ahinla zia lai ah chun langlo lam ah khan a gûk tak in natna lau um tak, thipi ding natna a pua. Ziaziak ah chun a lungngai a insung uh khan a ngui sek ua hi chu. Ahinla Naaman chun hun a ni vei kitna chun a pawlam lopina chu chân diak talo in, a sung lam ah a sêl sek chule sil thei a sukdam a hung hi ta. Naupang taksa gual ah siam thak in a hung um ta. Tuni hun ah hin zia chu a poimaw pen pen chu ahi. Pawlam mai ah Khristianna hi mang zo khai tiu ti lo a um a. Tu'hin le ahi deu ahi ti aw, i gam Khristianna hi pawlam bep ah, a kilang thei bep, mu thei bep ah, zia gual ahi, Pathian bang, Pathian doi gual bang gual, Bible in bang gual ei kawkmu ti lam sâng ah, a kochuam chairman in, pastor in bang gual ei mu diam, ahiloleh kochuam mipi'n bang gual in ei mu diam, ahiloleh ka lawite'n bang gual ei ngai diam ti mai mai ziak ah, zia gual mai mai ngaituana ziak ah kochuam hi, zia gual ziak ah chu hitia hi thagau lam ahi masawn theilo ki um ei ta diam ti hi thil lau um tak ahi. Piangthak lo, piangthak lote chu la piangthak ding ahi ti target nei pum in, piangthak tasa, piangthak ah kingaite, piangthak lopi le i um thei. Piangthak tasate â dingin le i damna thu, nidang ah i la natna thu kha, kuama'n damlote haw i va ve, in lam ah hung tung ua, hung pawt ua, dam in a hung pawt tai ti i va ve. A gen nop pen uh chu a nat lai chanchin a haksat dan, a zaw ah a hung dam ah a kipâk dan kha thil dang gen ngailo u chu. I chu a gen sek ua hi chu. Tu'hin le piangthak tasate'n le ahi maw, ahi maw. Zia thu hi, zia gual thu ahin, piangthak dik takte'n le zia thu haw hi a ngaichim pua a, piangthak lote â dingin leh a poimaw a. Ahinleh Satan in i dam tak tak ding uh ei lau piak a, ningtelnate in ei bei sek a, Naaman gual ah khan ei subuai sek ahi ti hi i hun masau in i kietna ding uh, thagau lam piangthak leh thak lote kietna ding ah ka hung gen masak ahi. Tuchung ka hung zin hi, ka hung zin kit hi ka gingcha ta pua. A sang a khât khop mai a. Kei ka cha ka nei, ka chate khu kum 3 dan a piang ahi va. Thagau lam ah Shillong ah ka hung hi chu kum 9 dan ahi, kum 9 hi um be ta dingin le ka gingcha pua. Ka hung kit hile gingcha talo kei. Ahilo cancer ho khat ka vei ah, ei ngai poimaw ua, Shillong vel, Guwahati vel kizen ding ei pui lo chu kochuamte'n le ei ko kit khel ui le ka gingcha mang ta pua. Ziaziak ah chun ka gen nunung pen in a masa pen kha le hukdamna thu ka gen a, a nunung pen ding ah hinle Lalpa'n chanchinpha puang un a ti ziakin, hukdamna thu hi kochuamte kiang in ka theitawp in gen malam leng ti kha thupukna ka pauchapna ah kipat a thupukna ka siam ahi. Hukdamna thu lângkem ahin, hukdamna thu theitawp a gen ding ihi va. Hukdam i chan theina ding ah chun bang gual a na ka hem, bang hem ka hina dik tak chu, mi entu mai ka hi em, keima he la ki en kha lo ka hi tite hi i ki et uh. Zia ding ah chun sermon masa hi ka hung mang ahi. Pastor khut in hun hung pedok ing ka tin, aman dâk 12 leh kim chan chu phasak dan dan in ei pui intin. Vawiin a kan camp a in register hi kal zat hi 142 kan ni a, kohhran dang pathum, kohhran aṭangin pathum an rawn tel a, lawmawm hle mai. Tute nge an nih kan hre chiah lo a, han indintir hi nuam lo ve thei a, chuvangin kan lo lawm cheu a ni. He kan program program hian lawmthu kan sawi a. Tin, ama hi a hah a, a solo rei tawh a, thawhṭan zan maw, thawhṭan zan aṭangin hei Pathianin aw ṭha tak a pe a, ṭhenkhat chu ni se an aw hi hriat hleih theih tawh lo ang a, ani chu a rei telh telh a, a ring telh telh mai a, a lawmawm hle mai a. Inneihna uain ṭha deuh neitu hnenah Lal Isua'n nang chuan uain ṭha tun thleng la nei hi tiang deu hlek khan, Pathian rinchhan a ti hi mak deuh chu a ṭul ang zel in Pathian hian a pui ṭhin a. Awm lo va ta awm a min dintute kan tia, chutiang a a thiltihtheihna kan nun a thleng tur hi chuan kan va ring duh vak lo ṭhin a, kan rin phawt hi lo ngai ṭhin a ni. Le tunah chuan kan zai ang a, camping a nia, kan camp dan style danglam bawk a, kan zai ang a, kan zai zawh hian Lalpa ṭawngṭaina kan ṭawngṭai rual ang a, Thisen Hlabu number 160-na, Lal Isua thisen kan sual thenfaina, Jordan lui ah Naaman a kha a thianghlim a, mahse a thianghlim chan tak chu Lal Isua kha a ni. Thisen, thisan lul, thisan lul, tinkhaw sung ah luang kha. Ei kan sa ang a, kan sak tawp ah Lalpa ṭawngṭaina hmangin kan ṭawngṭai ang a, nia.